Nii, järgne Raptor kohal, natuke teistsugune punane või oranž. Eelmine oli siis kärtspunane. Nägite, mingi vaadake siis seda eelmist Düno videot, kus siis seal ikka tuli seda mürtsu ja pauku, nii et see konkreetne klient vaatas video ära ja tahab kohe seda intercoolerit ja max powerit, aga selgus, et ma kohe näitan optiile, et on autol all naelrehvi ja naelrehviga Dünosse panna ei saa. Küll aga Magnus paneb siia intercooleri ära, mis on eelduseks, et saada sinna 200 hobuse lähedale juurde. Ja selle paigaldamiseks on omajagu lammutamist, sest ma vaatan, et sellel on vints ja kõik jutud ju. Teed, et väga keerulisemaks selle asja, jah? On jah? Et muidu oleks suht lihtne asi. No jah. No vaat sellised põnevad üllatused. Autol pidi olema lamellrehv ja originaalnina, aga tegelikult ei olegi niimoodi. Aga ma võtan nüüd laptopi, eks ju. Lähen loen softi välja, saan sellega nii kaua tegeleda, kui Magnus tegeleb siis konkreetselt raua tuunimisega ja siis ma saan juba võrrelda, kas soft on sama, kas üldse tarkvara välja tuleb, annab meile midagi või? Nii et hakkame pihta tööga. No, mood äreka või? Ma tulin vaatama, mis mees teeb, et pisike intercooleri vahetus, piu-pau paar tundi. Jah, lihtsalt kõige vintsi ette pand. Nojah, selliseid asju ette ei näe. Ei näe. Aga siin on jah, vaata, kus see intercooler on tal siin taga, on ja. Täpselt vintsi taga, jah. Ja see tähendab seda, et reaalses elus me piisavalt õhku ei saa. Et suurem intercooler aitab küll seda mahtu kasvatada, ja veidikene võib-olla jah, seda sooja paremini ära anda, aga reaalselt õhku ei saa. Kas sinna altpoolt või ülevalt poolt ei saa midagi suunajat teha või? Siin on kõik on flat plate. Okei, all on flat, aga üleval? Siin on stanksi nurk on sees. Siin on suht kitsas selle õhu liikumisega. See viitse eest ära võtame, siis on hästi. Ja, aga see on, ma saan aru, sihtotstarbeline auto. Tundub küll, jah. Okei, siis sel juhul me lihtsalt ei tee max out'i. Me peame ikkagi turborõhuga tagasi hoidma. Jah. Et ei läheks asi katki. Diisliga ei oleks nii hull asi, aga bensiiniga on vähe halb. Nüüd tuleb tõe hetke. Äkki mahugi sinna taha ära nüüd enam? Ta on ju paksem, on ju? See on paksem, jah. Ja okei, et nüüd peab vaatama, et kui palju ta nagu ruumi võtab siit poolt ära. Palju siin ruumi oli? Väga palju olnud. Tegelikult ennem saaks võib-olla mõõta isegi. See on korra asja vana maha, et vaatab seda just vahe on, et kas see moo paremaks järgid asjad. Nii juhtubki kõik asjad aftermarket. Selle vintsi kinnitused on ju väga olulised asjad. Need on vaata metallist. Suured rauast, et neid ei saa nihutada ega liigutada. Johpen puh, ma ütlen. Vaatu, kui niimoodi õhku ligi pääses. Nüüd saab sellele tuuningule thumbnaili saab, et kõik on perses. Vesi metanol tuleb sel juhul panna. Jah. Pritsime kuskil torusse ja rahumajas. Kastan kuuler kuhugi. Vesi kuuler üldse, või siis äkki kuuler äkki saab üles tõsta siia kuule. Vaata siia päris võre taha. Seal on mingid lambad on ees, aga välja mõelda midagi. Vaata, mis saab sellest. Jah, kõigepealt vaata, kas saab sinna kohta panna, kui ei saa, siis hakkab edasi mõtlema. Jep. Tühjast kohast tuli lihtsalt nagu projekt. Oligi liiga lühikesed tööd viimasel ajal. Läks liiga hästi. Jah. Aga see on taga ka mingid ribid, mis suunavad midagi. Mis lähed kinni, jah? See on muda pärast põhiliselt vist, ma kahtlustan. Hoiab need kinni, kui sõidad kiiresti, siis ta... Ventikas, okei, väikseloolde ventikas imeb ülevalt läbi, ma arvan. Võib-olla küll, jah. Ja, suurel kiirusel puhub siis sealt läbi otse. Et ventikas imeb ja jahutab lihtsalt, see on see point. Okei. Sellest saan aru, see aitab kaasa, kui koha peal seisad, siis ta imeb sealt läbi.
Hello. Hello. No kuidas on? Saab asjast üldse või? No väike lootus on. On jah? Rondad pealist jah. Siin on natuke seda kuulerbi neid õusuune natuke ära võtma. Et võib-olla nibin-nabin. Ma igalt poolt ära võtta, et äkki ma paelin, kus selle vastu ei jää. Ja Vintsi ei pea liigutama või? Tundub, et ei pea jah. Et aga Vintsi võib-olla ma mingi kohtu natuke lühemaks ja... Tuul mahub Vintsi vahele või? Seda küll ju, seda mõelgi ei ole. On küll ka. Kehva lugu. No nii. Auto dünos. Proovin reknumbrit mitte näidata. Aga igal juhul interkuuleri jahutus ja siia ligipääs on ülimalt kehva. Põhimõtteliselt see interkuuler läbi Vintsi esistange ja nende kõikide katete värsket õhku peale ei saa ja veel lisaks on seal ees veel üleval tuli ka, nii et põhimõtteliselt plaan, et võtame siit maksimumi, läks vett vedama, proovime leida selle turvalise piiri, kus siis sisselaske temperatuur on veel okei. Ja seda me saavutame ainult puhtalt sellega, et me hoiame turborõhu madala. Aga ma hakkan nüüd kräunutama ja siis vaatame, et kas me üldse nii kaugelegi saame minna kui Stage 2, mis me siin tegime. Plaan oli alguses ju interkuuleriga kohe max out. Aga Vintsist ja tuledest ja raudadest ja igasugustest kaitsmetest seal põhja all ei taheta loobuda ja seepärast siis lähtume sellest rauast, mitte ainult soovidest. Nagu ma arvasin, et sisselaske temp meil on õues -7 kraadi, puhub sealt eest nina peale ja nii kui natuke koormus tuleb, nii temp läheb juba 30 juurde, nii et sellise ilmaga tegelikult ei tohiks ma lähedalgi olla. Ja ma ei taha üldse mõeldagi, mis siis saab, kui on õues palav ja mis ma veel panen tähele on see, et mootor on kohe 102, et nagu sa võid sealt puhuda, aga see õhk ei pääse sinna ligi. Et ma pean vaatama, et ma pean ventilaatorid ka varem tööle panema, et tekitaks siis õrendust ka läbi selle interkuuleri paremini. Siis tal oli see süsteem, mida te Magnuse juures nägite, et kui ventikad tööd lähevad, siis ta imeb läbi interkuuleri, et see tegelikult ilmselt aitab päris palju ja ma pean selle ka ära muutma. Aga vaatame, mis jõudu ma saan, siis ma alguses läksin sinna nagu eelmise autoga ja see oli selgelt palju, nüüd ma olen seda kohitsenud ja silunud ja saab päris ilus, aga lihtsalt mitte sellist jõudu. Jah, tõmbasin hästi grammikene maha. Nüüd vaatan logist üle, et kuidas see temperatuurid asjad on ja siis hakkame seda fine tuunima. Leidsin üles ja selles mõttes on äge, et siin saab ventilaatori, ütleme siis seda lülituspunkti muuta, eks ju, ja samas ka duty cycle, et kui kiiresti see ventikas tööle hakkab, et ma nüüd tegin nii, et kui mootor saavutab 95 kraadi, siis ta paneb ta vaikselt tööle ja juba 102 pealt juba töötab ta ikka suure võimsusega. Ennem oli niimoodi, et 108 pealt alles pandi maks võimsus peale ja mootor töötas üsna kuumalt. See on nendel mootoritel täitsa tavaline, aga ma praegu proovin natukene päästa seda sisselaske temperatuuri, mis siis sõltub ka sellest, kui kiiresti see ventikas ringi käib ja palju sealt õhku läbi imetakse, nii et ma tõmbasin, vaatan kohe, mis siin see võimsus algselt oli, et ma esimesed tõmbed tegin.
317 rattast on ju, nüüd ma olen siis tagasi läinud 195 peale, mis tundub nagu tervislik olema, sest eesmärk on ikkagi kogu seda tehnikat hoida koos ja nüüd ma hakkangi kohe proovima, et kus siis jõudu juurde tuli või kuidas sisselaske temp nüüd ennast hoiab. Aga jaa, igal juhul praegu püsib ilusti siin 195, 194 ja 450-457 Newton-meetrit 4 rattast ja see on nagu väga mõnus. Nüüd ma teen siin 4-5 tõmmet järjest ja siis juba tegelikult selgub kogu tõde, kuidas see temperatuuride hoidmine mulle õnnestus ja kas see plaan tuunimisega ongi selline asi, et pole oluline, eks ju, palju sa teed selle piik hobujõudu ja Newton-meetrit, vaid oluline see, et kui sa selle autoga sõidad, kihutad, vead käru, et see võimsus ka püsiks, see tähendab seda, et see on jätkusuutlik seade, temperatuurid püsivad nii mootoris kui sisselaskes, süütenurk ja see pedaalitunnetus ja kõik säiliks, et ei oleks sellist asja, et sa teed siin dünos küll mingisugused rekordeid, aga tänaval reaalselt neid numbreid enam ei ole, nii et praegu hetkel antud autoga ma teen veel siin neid teste veel palju, aga kõige tähtsam oleks siis, kui ilmad lähevad väga kuumaks ja ma lähen, et see auto tuleks korraks tagasi, teeme taga logi, kiirendame, koormame ja siis me näeme, kas meie talvel tehtud seade pädeb või ei päde, aga ma proovin oma kogemust nii palju arvesse võtta, et panen vahepeal ventikaid kinni ja soojendan temperatuuri, ütleme siis üles siin toas ja jälgin, kuidas ta siis käitub ja toimetab ja sealt reeglina ma olen saanud ikkagi kõik väga hästi paika, nii et ma ei ole pidanud kuuma ilmaga siin midagi eriti korrigeerima, aga antud automudel on ikkagi meie jaoks üsna uus ja testid on vaja ikkagi teha iga ilmaga, nii et ma graanutan edasi. No nüüd laseme sisselaske temperatuuri üle 40 ja siis on sutsukene jõudu vähem. Tõmban ukse kinni, siin vähe külm, lund sajab, ilus ilm. Kohe saab minna tänavale testima autot. Aga ma näitan teile siis tulemust, kus on siis 4 erinevat graafikut ja proovin siis lahti seletada. Kõigepealt võtame siis keerame ringi, mõõtsime siis mootoriks selle asja ja tulemused on siis sellised. 220 hobujõudu ja 366 Newton-meetrit oli see, mis on tal originaalnumbrid. Sama palju oli suurusjärk ka sellel teisel. Maksimum, mida me siis võtsime, millega ta siis tänaval sõidab, on siis jahede ilmaga, maksimum 325 ja 487. See tähendab seda, et pluss 105 hobujõudu ja pluss 121 Newton-meetrit. Gaasiga, kuna see auto sõidab ka gaasiga, seal on gaasisüsteem, lülitasin gaasi peale,
sain siis soojalt, me räägime siis nüüd 2 viimast on siis mõõdetud soojalt, 286 hobujõudu ja 437 newtonmeetrit. Ja siis soojalt bensiiniga on 317 ja 489 newtonmeetrit eriti ei kaotanud, aga üleval otsas siis see temperatuur nii palju kasvab selle rõhuga, et peab sutsukene kärpima süüdet. Ja soojaga ma sain maksimum siis 42-41 kraadi sisselasketembiks ja selline jahe oli siis meil niisugune 25-22, et iseenesest väga suur vahe. Ja see plaan nagu oli algselt, et võtame siit maksimumi. See ei päde, sest et nii kui ma hakkasin seda rõhku tõstma, praegu hetkel ta sõidab siuke 0,8-0,9 barriga. Kui ma tahan sealt 1,1-1,2 barri teha nagu võiks, siis sisselaske temp kasvab hüppeliselt ja ma võin sealt ventilaatoritega puhuda ja seda vett pritsida, see maha ei jahtu, sest et reaalselt on see kuuler ikkagi nii kinni kui kinni selle vintsi taga. Nii et läheme tänavale, vaatame, kuidas ta sõidab ja siis ma loodan, et klient jääb rahule. Kui ei jää rahule tulemusega ja tahab rohkem, siis peab vintsist loobuma ja siin natuke numbrimärki nihutama ja veidikene ka seda põhjakatet modima, et see õhk saaks sealt välja. Ja siis juba hakkab siit tulema ja juhtuma. Nii et võib-olla on see hobujõu lisa piisav, sest et kui sa nüüd vaatad, eks ju, seda ütleme siis originaalnumbrit ja see on omakorda selline hästi rabe, mõlemal autol hoida selline rabe, sest sealt on kõvasti kohitsetud, et ta oleks sellise hobujõuga, siis see vahe, kuidas ta sõidab täna, kuidas see Newton tuleb ja kui ilus sujuv see on, siin ma võin öelda teile, et siin ei ole erilist muuti peale ja siin eriti ei korrigeerita mitte midagi, see, mis siit tuleb, see on reaalne selline sujuv tulemus, nii et see on nagu öö ja päev sellega, mis ta tehasest välja tuleb, nii et läheme tänavale, vaatame, kuidas ta sealt sõidab ja kuidas sisselaske temperatuur tänaste ilmadega on ja siis anname juba kliendile kätte, nii et mina rahul ja nüüd jään ootama juba järgmist mudelit või järgmist seda samasugust autot, et saaks proovida ära ka siis selle Max Poweri ja võtaks siis viimast. Nii et läheme kihutama. Jätkuvalt on mõnus sõita selle autoga. Mäletan eelmise autoga, kui siin testisin pikemalt, siis ilm oli küll parem, aga vedrustus ja täiesti tipp-top, pole midagi öelda. Kannatab täitsa tööl käia, kui vaja. Et siukse maameeste auto. Vaatame, mis ta kiirendades teeb, sest ennem kui ma proovisin, siis hetkega ta oli kohe 20-30. Et see on selge, et õhku sealt ei tule. Ja nüüd, kui on suurem hoog, vaatame, mis ta nüüd teeb. Ei, kui hea. Sujuv, mõnus. Ja isegi langeb natukene, nii et sai siin korraks nägi -1 ja siis akumuleerub ja tõuseb jälle plussi, nii et siin õues külma ilmaga on kõik väga hästi. Ma pean nüüd siin natuke logi analüüsima ja siis saan juba otsad kokku võtta, aga mulle tundub, et kõik on eeskujulik. Inimesed vaatavad, et täitsa idioot pidurdab ja gaasitab ja pidurdab ja gaasitab, aga see on minu töö. Aga teie, võtan selle kaamera siit välja. Minge jälle meie YouTube'i kanalile, pange subscribe, mida rohkem neid subscribereid tuleb, seda rohkem meil videod levivad. Ja kui kunagi sellise auto endal peaks ostma, siis teate, et ma olen selleks ajaks neid tuuninud juba päris palju ja omajagu kogemust, nii et olge tublid, näeme jälle.